Kalau dari baun-baunnya tuh, kalau nggak salah mau, nggak asyang baunku di Ambo. Pasti mak penuh. Dari jalannya mangangkang, ongkok-ongkoknya, pasti mak penuh. Ambo yakin saya yakinnya, pasti mak penuh kok. Mak penuh, mak penuh. Hah? Mak Lepo? Mak Lepo? Mak Lepo! Aneh! Taragak mana dan jom Mak Lepo deh. Ambo teragak lo mak penuh. Lah baru tahun gitu mak bisa mak penuh. Dah lama mana aku Mak Lepo. Aneh. Lah 10 tahun nak. Iya. Mak Lepo semakin seksi mau calek. Body Mak Lepo bentuk ruak-ruak kurang gizi. Mak penuh mata tambah ganteng. Iya. Tapi hidung tambah gadang. Sasak ngomong alah mangapa? Iya. Bagus sampai pulang kampung. Ambo sedang ada masalah Mak Lepo. Ya siapa masalah? Ambo kan usia dek bini. Kan usia. Iya. Sampai na jurabab gua. Oh ada itu. Iya. Osolah rabak ko. Lama rasanya buah belulu, orang makan di bulan puasa. Rabab dioso carito masuk, tak jadi bana jo diri ambo makan duange. Oh, curhat Pak Pono mah. Sarupo itulah kira-kira Mak Lepo. Ikut tantang kejadian diri ambo bana antara ambo laki bini, tak jadi krisis rumah tangga katikot. Lai rencak bini Mak Pono. Engkau rancak nan Mak Lepo tanyakan Laila daripada Winda, palape tanyo jawek saja. Baca cirinya. Kok ciri-ciri dan Mak Lepo tanyakan iyo sagalo gadang kasadonyo. Matonyo gadang, hidungnya gadang, giginya gadang-gadang, kantuiknya pun ikut gadang. Sayang, utaknya kurang. Apa masalahnya Mak Pono? Jika masalahnya sepele saja, karena kurang piti belanja ambo agiakan kabini ketika tu. Biasanya ambo agia bini belanja 100.000, kini ambo agia inyo belanja 25.000. Komplainnya kepada ambo ketika tu marabo inyo kabake ambo. Tadi Kalau modeko udah pono magi ambo belanja, rancak kita baca resajo, jatuhkan ambo talak 3, itu katonyo Mak Lepo. itu menjadi awak lah sebagai laki-laki Mak Pono. Iyo batu, emosi ambo ketika tu barangke adik dari rumahku, jua rumah bawa oto, bawa anak-anak, tapi dengan cie syarat upi oi. Apa tuh? Ambo ikut. Itu pindah rumah namanya Mak Pono. Tu di Mapulo ambo ketinggal Mak Lepo. Dan mungkin ambo lalok di kolong jambatan. Iya. Indah lama setelah tu terjadilah pertengkaran dahsyat antara ambo Jusi Bainar. Apa tuh Mak Pono? Manga? Entah jadi baku hampe yang luar biasa. Nyodongka ambo dek si Bainar pas bana karena hitam purang lutui ambo. Ambo mencoba membalik pulau, ambo dongkak balik sebainar, tapi apa nanti jadi, tak dongkak lemari sambal, baserak-serak kasadonyo. Indah dibilang-bilang bana,
Indak dietong-etong bana nyusi ambo dek bini ambo katiko tu. Nyo campakan singlet ambo nan cabiak-cabiak, nyo buang kolor ambo nan bolong-bolong. Bakato bainar ketiko tu barangke udah dari rumahku. Indah udah sajo orang laki-laki date duniaku. Ambo cari beko calon laki ambo yang lebih maco daripada udako. Ibu hati den malepo sampai hati bana kau bainare dewa lepo. Iya boleh paham Mak Pono. Apa nama Pono rasakan teraso diambo Mak Pono. Mangai bolo hati yang mak lepo ikukan masalah rumah tangga ambo. Ambo kan kawan Mak Pono juga. Jangan menangi lo ang mak lepo. Oh iya. Kau ang menangi wa ang tababur. Bang ina den Mak Pono. Alah Mak Pono alah. Alah tu. Alah malu awak. Ya siapa malu melepo orang kan tak ada di situ. Malu aja jauhi Mak Pono. Ay. Bunuh saja melepo. Alah. Bunuh saja lah. Alah,